stòiridh, deiseil airson stòiridh èibhinn. Leugh! Leugh! Halò a h-uile duine, fàilte oirbh gu Leugh is Seinn còmhla riumsa, Linda. Tha mi an dòchas gu bheil sibh deiseil airson mo chuideachadh leis an stòiridh againn dìreach an-ceartuair, ach an toiseach tha sinn a' dol a ghabhail òran no dhà còmhla. A' tòiseachadh le Halò a h-uile duine, halò a h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Làmhan a' smèideadh. Halò a h-uile duine, halò a h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Halò a h-uile duine, halò a h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Ai, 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 ciamar a tha sibh an-diugh? Ai, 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 ciamar a tha sibh an-diugh? Aon turas eile. Halò a h-uile duine, halò a h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Halò a h-uile duine, halò a h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Ai, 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 ciamar a tha sibh an-diugh? Ai, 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 ciamar a tha sibh an-diugh? Sgoinneil a h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Tha gu math? Math fhèin, nach seinn sinn còmhla ma-thà. Ciamar a tha thu? Tha gu math. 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 Tha gu math, tapadh leibh. Ciamar a tha thu? Tha gu math. Ciamar a tha thu? Tha gu math. Ciamar a tha thu? Tha gu math. Tha gu math, tapadh leibh. Math dha-rìribh! Saoil a bheil Muncaidh timcheall an-diugh? Nach èigh sinn air? Às dèidh a trì. A h-aon, a dhà, a trì. A Mhuncaidh! Càit a bheil thu? Ò, halò, a Mhuncaidh! A bheil thu gu math an-diugh? Tha, ò, nach math sin. Uill, a Mhuncaidh, tha sinn ag iarraidh beagan cuideachaidh bhuat. Tha sinn airson 's gun cuidich thu sinn leis an ath òran. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, tha thu ceart, a Mhuncaidh. Buail do làmhan. Nach seinn sinn còmhla. A h-aon, a dhà, a trì. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, buail do làmhan. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, buail do làmhan. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, buail do làmhan. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, gnog do cheann. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, gnog do cheann. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, gnog do cheann. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, sìn suas. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, sìn suas. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, sìn suas. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, stamp do chasan. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, stamp do chasan. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, stamp do chasan. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, èigh leugh, leugh. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, èigh leugh, leugh. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, èigh leugh, leugh. Ò, sgoinneil! Tapadh leat airson ur cuideachadh, a Mhuncaidh. Chì sinn a-rithist thu. Tìoraidh! Math fhèin, a h-uile duine, uill, tha an t-àm againne sùil a thoirt feuch dè th' anns a' bhogsa bhuidhe an-diugh. 'S e bogsa buidhe a tha seo. Nach can sinn an rann againn còmhla, ma-thà? Dè th' anns a' bhogsa bhuidhe? Aon, dhà, trì, ceithir. Dè th' anns a' bhogsa bhuidhe? Aon, dhà, trì, ceithir. Ù, tha beathach gu math sònraichte sa bhogsa bhuidhe an-diugh. Beathach le cluasan fada. Tha iad glè mhath air ruith agus air leum cuideachd. Agus tha an t-ainm aca a' tòiseachadh le R no C ann an cuid de sgìrean cuideachd. R airson, a bheil fios agaibh dè th' ann? Rabaid. Rabaid no coineanach, tha sin ceart. Ò, càit a bheil rabaid air a dhol? Sibhse a' faicinn rabaid timcheall? Ò! Ò! Thugainn a-mach! Ò, 's e rabaid gu math sònraichte a tha seo. Seo Ralfaidh, Ralfaidh, mèirleach nan leabhraichean. Mèirleach, seall, tha sin a' ciallachadh gum bi rabaid a tha seo uaireannan a' goid rudan, a' goid leabhraichean. Ò, ò. Agus seall, tha an dearbh leabhar a tha sinn a' dol a leughadh dìreach an ceartuair anns a' bhogsa cuideachd. Ralfaidh Rabaid, mèirleach nan leabhraichean. Tha Ralfaidh cho measail air leabhraichean 's gum bi e gan goid uaireannan. Nis, 's fìor thoil le Ralfaidh a bhith a' leughadh, agus 's toil leamsa a bhith a' leughadh, an toil leibhse? Glè mhath. Uill, tha òran beag agam mu dheidhinn a bhith a' leughadh. 'S toil leam a bhith a' leughadh, a' leughadh gach latha. Tha e dol mar seo. 'S toil leam a bhith a' leughadh, a' leughadh gach latha. 'S toil leam a bhith a' leughadh leabhar mòr no dhà, le dealbhan is rannan is iomadh caraid cuideachd. 'S toil leam a bhith a' leughadh, nach leugh thu còmhla rium? Aon turas eile. 'S toil leam a bhith a' leughadh, a' leughadh gach latha. 'S toil leam a bhith a' leughadh leabhar mòr no dhà, le dealbhan is rannan is iomadh caraid cuideachd. 'S toil leam a bhith a' leughadh, nach leugh thu còmhla rium? Nach dèan sibh deiseil airson an stòiridh againn. Seo ma-thà Ralfaidh Rabaid, Mèirleach nan Leabhraichean. Stòiridh le Emily MacKenzie, 's chaidh an tionndadh Gàidhlig a dhèanamh le Norma NicLeòid, 's bu mhath leinn taing mhòr a thoirt do dh'Acair airson cead a thoirt dhuinn an stòiridh a leughadh an-diugh. Ralfaidh Rabaid ma-thà. Bha cuid de rabaidean ann a bhiodh ag aisling mu leiteas agus mu churrain. Ò, blasta. 'S bha cuid eile ann a bhiodh ag aisling mu dhìtheanan de gach seòrsa. Ach bha Ralfaidh caran eadar-dhealaichte. Bha e eadar-dhealaichte oir 's ann a bhiodh Ralfaidh ag aisling mu leabhraichean. Cha b' ann a-mhàin ag aisling mun deidhinn. Bha e airson a bhith a' leughadh fad na h-ùine. Rinn e liostaichean dhe na leabhraichean a leugh e, agus chuir e na h-uimhir de churrain ri taobh gach leabhar a rèir mar a chòrd iad rithe. Seall. Leabhraichean Ralfaidh, seo na leabhraichean a leugh e agus na currain a chuir e ri taobh. Leum suas air an leiteas, fhuair sin aon, dhà, trì currain. Curran Chan Fhaigh Mi, aon, dhà, trì currain cuideachd. Rinn e liosta dhen a h-uile leabhar a bha e ag iarraidh a leughadh cuideachd. Agus cha robh fiù 's sin, chan e fiù 's sin ach rinn e liosta leabhraichean a mholadh e dha teaghlach agus dha caraidean. Seall, liosta seo do dh'Iain agus do Mhàiri. Dè th' air an seo? Bounty agus Càl Colaig, Corc is Feur a' Mhiseanaraidh, agus fiù 's leabhraichean a bha e a' moladh dha h-athair agus dha màthair. Dè th' air an seo? Tha srapnal am measg nan toll rabaid. An t-uabhas liostaichean de leabhraichean, 's e cho measail orra. Bu toil le Ralfaidh facail ùra. Bu toil leatha fàileadh leabhraichean. Agus fuaim nan duilleagan a' tionndadh cuideachd. Bu toil leatha a bhith beò am broinn na stòiridh, a' leigeil oirre gur e sgiobair air bàta spùinneadair a bh' innte. Arr! No gur e ise a bha a' siubhal gu dàna tron dlùth-choille far an robh tìgear is iomadh beathach eile. Rar! Gu Gu dearbh, bha Ralfaidh cho dèidheil air leabhraichean, 's gun do thòisich i a' liùgadh a-steach air an oidhche dha na seòmraichean cadail, agus a' leughadh leabhraichean nan daoine a bha nan suain. Seall i trang a' leughadh san dorchadas. Agus an uair sin, ò, thàinig aon rud gu rud eile. Cha b' ann a-mhàin a' leughadh nan leabhraichean a bha Ralfaidh, ach gan toirt dhachaigh leatha, ò, ò, gan goid. Bheireadh i leatha comics agus leabhraichean còcaireachd, rinn i às le faclairean, agus ghoid i nobhailean is leabhraichean bàrdachd fiù 's. Bha barrachd leabhraichean aig Ralfaidh airson a leughadh na bh' aice riamh, agus bha i dìreach air a dòigh. Bha i cho toilichte, seall i, seall na th' aice de leabhraichean, an t-uabhas. Ò, 's i cho measail air a bhith a' leughadh. Ach bu toil le Artair a bhith a' leughadh cuideachd. Bha na sgeilpichean aigesan loma-làn de leabhraichean mu shìthichean, 's bha iad a' cur thairis le leabhraichean dhathach eile cuideachd. Nuair a thòisich beàrnan a' nochdadh, agus pìosan currain, agus duilleagan leiteas bog fliuch, agus nuair nach lorgadh e Leabhar Mòr nan Uilebheistean, mhothaich Artair gun robh cuideigin a' falbh le na leabhraichean aige. Seall, tha beàrn mòr an seo, agus curran is curran is leiteas. Ò! Bha iomadh seòrsa leabhar aig Artair ach bha cuideigin a' falbh leotha. Mar sin, bha an t-àm ann faighinn a-mach cò. Chruinnich Artair grunn uidheaman gus sin a dhèanamh agus an uair sin, le Teddy ri thaobh, shuidh e san dorchadas a' feitheamh agus a' feitheamh. Bha toirds mòr soilleir aige, camara làidir, pad is peansailean, prosbaig, cailc, teip steigeach, blasad bìdh agus leabhraichean air sreang. Bha e a' feitheamh, 's a' feitheamh, 's a' feitheamh. Agus cha robh e fada gus an cuala e tàislich. Rug Artair sa bhad air a' chamara agus air a' phrosbaig. Las e an toirds a-steach dhan chòrnair agus cò bh' ann ach Ralfaidh. Ò, stad! Thig air ais an seo, a mhèirlich rabaid! dh'èigh Artair. Ach bha cùisean air a dhol ro fhada. Smaoinich, Ralfaidh a' falbh le na leabhraichean aige. Bha Artair às a chiall o bhith mì-thoilichte. Dh'inns e dha mhàthair, ach 's ann a thòisich ise a' gàireachdainn. Rabaid a' goid, ars ise. Artair, tha mi den bheachd gu bheil do cheann na bhrochan. Dh'inns e dhan tidsear 's thuirt ise, Artair, thig thusa agus smaoinich a-rithist air gu dè tha thu ag ràdh. Ò, gu dè a b' urrainn dha Artair a dhèanamh? Ò, bha an rascail rabaid a bha siud air an leabhar a b' fheàrr leis a fhuair e riamh a ghoid. Leabhar Mòr nan Uilebheistean. Ò, agus cha chreideadh duine, cha robh Mamaidh ag èisteachd ris, cha robh an tidsear ag èisteachd ris, cha robh ach aon rud air a shon. Thog Artair am fòn agus dh'fhòn e chun na poilis. Halò, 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 fhreagair am poileas. Rabaid a' goid leabhraichean, tha thu ag ràdh? Uill, smaoinich thusa. An robh dad sam bith annasach mun rabaid seo? An urrainn dhut beagan a bharrachd fiosrachaidh a thoirt dhomh? ars am poileas le gàire beag. Uill, bha i donn, thuirt Artair, le earball molach geal, ò, agus bha lèine-t oirre air an robh sgrìobhte, Leabhraichean mo ghaoil. Leig am poileas an uair sin lachan mòr gàire. Ho, ho, ho! Leigidh mi fios dhut ma gheibh sinn dad a-mach, ars esan. Chuir e sìos am fòn. An oidhche sin, bha Art air seachd sgìth dhen a h-uile rud a bh' ann. Chaidh e dhan leabaidh às aonais stòiridh, agus 's gann gun do chaidil e idir. Agus aig a' cheart àm, bha Ralfaidh air taigh eile a lorg, far am faodadh i leabhraichean gu leòr a ghoid. Ach an turas seo, bha Ralfaidh ann an trioblaid mhòr. Ò, dè tha seo ag ràdh? Rug mi ort le poileas. Ò, cò an taigh a bha seo ach taigh a' phoilis? Ò, well, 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 ars am poileas. Gu dè th' againn an seo? Saoil an e rabaid nam mèirle a th' ann agus gun robh Art air ceart fad na h-ùine? Ò, dh'fhòn am poileas gu Art sa bhad a dh'innseadh e gun teagamh sam bith gun do rug e air a' mhèirleach. Thig thusa chun na stèisean a-màireach a' chiad char gus an dèan sinn cinnteach gu bheil an neach ceart againn, ars esan. Furasta gu leòr, smaoinich Art. Chan eil rian gu bheil mòran rabaidean ann air a bheil lèine-t le leabhraichean mo ghaoil. Sin a shaoil Art co-dhiù. Ach ò, bhobh, bha e ceàrr. Seall, cia mheud a th' ann dhiubh? Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd rabaidean. Ochd coineanaich no ochd rabaidean leis an aon lèine-t orra, leabhraichean mo ghaoil. Cha robh Art air an uiread sin de rabaidean fhaicinn a-riamh, agus iad uile leis an aon lèine-t. Ò, bha seo gu bhith na bu duilghe na shaoil e. Ach an uair sin, phut am poileas putan mòr dearg agus, ò, abair thusa fuaim! 'S dè thachair? 'S ann a nochd crios fada gluasadach air beulaibh nan rabaidean, le currain agus leiteas, ùbhlan agus dìtheanan. Ò, blasta. Thòisich iad uile ag ithe. A h-uile rabaid ach a-mhàin aonan. Ò, ò, ò. Cha robh ùidh sam bith aig Ralfaidh ann an gin de na rudan sin, ann an leiteas, ann an currain, ann an dìtheanan no ann an ùbhlan. Ach bha ùidh aice anns na rudan seo. Mhothaich i do rudeigin a bha na shòlas dhi. Rudeigin a' tòiseachadh le L. Tha sibh ceart. Leabhraichean! Cha b' urrainn do Ralfaidh gun tòiseachadh air na leabhraichean a leughadh sa bhad. Ò, bha i air bhoil leotha, a' dol tromhpa le fruis, a' leughadh 's a' leughadh 's a' leughadh. Aha! Tha thu agam gu teagamh, ars am poileas. Tha thusa ann an trioblaid mhòr. Ò, tha mi duilich, thuirt Ralfaidh le crith na guth. Cha d' fhuair mise riamh mo leabhar leabhraichean. Cha d' fhuair i riamh gu leabhar leabhraichean. Chan fhaod thu bhith a' goid mar sin, ars am poileas. Feumaidh tu an cur air ais gu lèir. Och, sin mar a rinn Ralfaidh bochd, chuir i na leabhraichean air fad air ais. Thòisich Art air faireachdainn glè dhuilich airson Ralfaidh. 'S e gun robh a leithid de ghaol aice air leabhraichean a bu choireach gun d' fhuair i ann an trioblaid. Nam biodh tu ag iarraidh tòrr leabhraichean fhaighinn air iasad, thuirt Art, tha deagh fhios agamsa càit am faigh thu iad. Smaoinich, leabhraichean air iasad. Thug Art Ralfaidh dhan leabharlann, far an robh pailteas leabhraichean air gach cuspair agus de gach dath. Agus bha Ralfaidh air leth toilichte. Ò! Tha Ralfaidh agus Art a-nis gu math càirdeil. 'S toil leotha a bhith a' leughadh còmhla, uair sam bith a gheibh iad, agus tha iad an-còmhnaidh a' cur nan leabhraichean air ais. 'S e an leabharlann an t-àite as fheàrr leotha. Abair stòiridh. Uill, nach e Ralfaidh a bha fortanach gun d' fhuair i deagh charaid ann an Artair agus gun do sheall Artair dhi an leabharlann. 'S dòcha gum bi sibhse a' dol dhan leabharlann cuideachd agus a' faighinn leabhraichean air iasad airson a leughadh. Bha Ralfaidh Rabaid anns an stòiridh againn an-diugh, ach tha caraid eile còmhla rium, 's tha mi airson 's gun coinnich sibh ris. Seo Calum Coineanach! Halò, a Chaluim, a bheil thu gu math an-diugh? Tha, glè mhath. Uill, tha òran gu math furasta agam mu dheidhinn Calum Coineanach, mar sin nach seinn sinn còmhla. Horò, Calum Coineanach a' ruith air feadh nam monaidhean, horò, Calum Coineanach a' siubhal air a' mhòintich. Cluasan fada 's còta bian, siud agaibh an coineanach, sùilean beaga 's fiaclan geur air gille beag na mòintich. Horò, Calum Coineanach a' ruith air feadh nam monaidhean, horò, Calum Coineanach a' siubhal air a' mhòintich. Glè mhath, feuch sinn e a-rithist. Horò, Calum Coineanach a' ruith air feadh nam monaidhean, horò, Calum Coineanach a' siubhal air a' mhòintich. Cluasan fada 's còta bian, siud agaibh an coineanach, sùilean beaga 's fiaclan geur air gille beag na mòintich. Horò, Calum Coineanach a' ruith air feadh nam monaidhean, horò, Calum Coineanach a' siubhal air a' mhòintich. Tapadh leat, a Chaluim. Nis, nach seas sinn agus seinnidh sinn òran no dhà nar seasamh. Tha sinn a-nis a' dol a ghabhail òran mu dheidhinn diofar bheathaichean agus na gluasadan a bhios iad a' dèanamh. Mar sin, dèanaibh deiseil, tha sinn a' dol a thòiseachadh le beathach a tha glè mhath air ruith. Tha cluasan fada air a' bheathach seo. 'S e coineanach no rabaid a th' ann. Ò, tha e a' nochdadh an seo, seall. Tha mi a' ruith, ars an rabaid, tha mi a' ruith. Seinnibh còmhla rium. A h-aon, a dhà, a trì. Tha mi a' ruith, ars an rabaid, tha mi a' ruith. Tha mi a' ruith, ars an rabaid, tha mi a' ruith. Tha mi a' ruith sìos a' mhachair, lorg curran son mo bhracaist, tha mi a' ruith, ars an rabaid, tha mi a' ruith. Glè mhath, bha sibh math air ruith. Dè th' againn a-nis, saoil? Ò, losgann! Tha losgann uabhasach math air leum! Nach leum sibh ma-thà? A h-aon, a dhà, a trì. Tha mi a' leum, ars an losgann, tha mi a' leum. Tha mi a' leum, ars an losgann, tha mi a' leum. Tha mi a' leum air an duilleag, ach an dùil an glac mi cuileag, tha mi a' leum, ars an losgann, tha mi a' leum. Math fhèin, bha sibh math air leum cuideachd. Dè th' againn a-nis? Tha rudeigin a tha math air streap. Ò, feòrag, 's e. Feòrag a' streap nan craobhan. A bheil sibhse deiseil ma-thà? Tha mi a' streap, ars an fheòrag, tha mi a' streap. Tha mi a' streap, ars an fheòrag, tha mi a' streap. Tha mi a' streap suas a' chraobh a dh'ithe cnothan ann an sin. Tha mi a' streap, ars an fheòrag, tha mi a' streap. Math fhèin. Saoil dè an ath bheathach a bhios againn? Beathach a tha math air snàmh. Iasg, 's e. A bheil sibhse deiseil? Siuthadaibh ma-thà, tha mi a' snàmh, ars an t-iasg, tha mi a' snàmh. Tha mi a' snàmh, ars an t-iasg, tha mi a' snàmh. Tha mi a' snàmh, ars an t-iasg, tha mi a' snàmh. Tha mi a' snàmh anns an abhainn nam fhurus is nam chabhaig, tha mi a' snàmh, ars an t-iasg, tha mi a' snàmh. Sgoinneil! Bha sibh math air snàmh cuideachd. Dè am beathach mu dheireadh a th' againn ma-thà? Beathach a tha math air sgèith. Isean! 'S e! Tha mi sgèith, ars an t-isean, tha mi sgèith. A bheil na sgiathan agaibh deiseil? Tha mi sgèith, ars an t-isean, tha mi sgèith. Tha mi sgèith, ars an t-isean, tha mi sgèith. Tha mi sgèith anns an adhar, shuas gu h-àrd 's a-mach à sealladh, tha mi sgèith airson deisean, tha mi sgèith. Math dha-rìribh, tapadh leat, tìoraidh. Sgoinneil, 's math a rinn sibh. Uill, tha sinn a' dol a chumail oirnn a-nis le òran mu dheidhinn a bhith a' dannsa. Cuiridh mi geall gu bheil sibhse fìor mhath air dannsa. Seallaibh dhomh na gluasadan agaibh. Sgoinneil. Uill, tha an t-òran seo gu math furasta, tha e a' dol mar seo. Danns, danns, danns còmhla rium. Làmhan suas gu h-àrd, 's a-nis chun an làir. Danns, danns, danns còmhla rium. A-nis tionndaidh agus leum. Nach fheuch sinn e còmhla? Danns, danns, danns còmhla rium, làmhan suas gu h-àrd, 's a-nis chun an làir. Danns, danns, danns còmhla rium, a-nis tionndaidh agus leum. Glè mhath. Agus san ath rann, tionndaidh agus leum. Tionndaidh agus leum. A-rithist. Tionndaidh agus leum. Air adhart aon cheum, air ais aon cheum, a-nis tionndaidh agus leum. Nach fheuch sinn e a-rithist còmhla? Aon turas eile. A h-aon, a dhà, a trì. Tionndaidh agus leum. Tionndaidh agus leum. Air adhart aon cheum, air ais aon cheum, a-nis tionndaidh agus leum. An toiseach. Danns, danns, danns còmhla rium, làmhan suas gu h-àrd, 's a-nis chun an làir. Danns, danns, danns còmhla rium, a-nis tionndaidh agus leum. Tionndaidh agus leum. Tionndaidh agus leum. Air adhart aon cheum, air ais aon cheum, a-nis tionndaidh agus leum. Ò, 's math a rinn sibh, a h-uile duine. A-nis, nach suidh sinn sìos. Anns an stòiridh an-diugh bha Ralphie Rabbit uabhasach measail air a bhith a' leughadh. Bu toil leis a bhith a' leughadh gu mòr. 'S toil leamsa a bhith a' leughadh. An toil leibhse? Uill, tha òran agamsa mu dheidhinn a bhith a' leughadh an-dràsta. Aon leabhar, dà leabhar, leughaidh mi gach leabhar. Aon leabhar, dà leabhar, leughaidh mi gach leabhar. Aon leabhar, dà leabhar, leughaidh mi gach leabhar. Leughaidh mi, is leughaidh mi, leughaidh mi gach leabhar. Tha e a' dol mar seo. Aon leabhar, dà leabhar, leughaidh mi gach leabhar. Aon leabhar, dà leabhar, leughaidh mi gach leabhar. Aon leabhar, dà leabhar, leughaidh mi gach leabhar. Leughaidh mi is leughaidh mi, leughaidh mi gach leabhar. Feuch a bheil e còmhla rium. Aon leabhar, dà leabhar, leughaidh mi gach leabhar. Aon leabhar, dà leabhar, leughaidh mi gach leabhar. Aon leabhar, dà leabhar, leughaidh mi gach leabhar. Leughaidh mi is leughaidh mi, leughaidh mi gach leabhar. A-nis, thèid mi dhan an leabharlann 's gheibh mi dà leabhar. Thèid mi dhan an leabharlann 's gheibh mi dà leabhar. Thèid mi dhan an leabharlann 's gheibh mi dà leabhar. Leughaidh mi is leughaidh mi, leughaidh mi gach leabhar. Thèid mi dhan an leabharlann 's gheibh mi dà leabhar. Thèid mi dhan an leabharlann 's gheibh mi dà leabhar. Thèid mi dhan an leabharlann 's gheibh mi dà leabhar. Leughaidh mi is leughaidh mi, leughaidh mi gach leabhar. Aon leabhar, dà leabhar, leughaidh mi gach leabhar. Aon leabhar, dà leabhar, leughaidh mi gach leabhar. Aon leabhar, dà leabhar, leughaidh mi gach leabhar. Leughaidh mi is leughaidh mi, leughaidh mi gach leabhar. Math fhèin. Uill, a h-uile duine, tha an t-àm againn cha mhòr tìoraidh a ràdh. Saoil a bheil Muncaidh timcheall airson mo chuideachadh leis an òran mu dheireadh? A Mhuncaidh, a bheil thu mun cuairt? Ò, tha, math fhèin. Uill, tha sinn a' dol a sheinn tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine. Chì sinn sibh a-rithist. Làmhan a' smèideadh a h-uile duine. A h-aon, a dhà. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, chì sinn sibh a-rithist. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, chì sinn sibh a-rithist. Ai, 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 chì sinn sibh a-rithist. Ai, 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 chì sinn sibh a-rithist. Tha Tha mi an dòchas gum faic sinn a dh'aithghearr sibh, a h-uile duine. Tapadh leibh airson ur cuideachadh an-diugh leis an stòiridh agus le na h-òrain. Cumaibh oirbh a' leughadh. Tìoraidh!